Hello, Lazy. Bebeb! Si Ate Jam ba yun? Si Ate Jam nga. Papansin. Hello, Rama! Hindi ba nagla-live si Ate Jam? Ba't di ka nagla-live, Ate Jam? Hello, jowa ko. Hello, Juwan. Juwan pala. Shy. Ang ganda-ganda mo, Ate Jam eh. Hello, Jaira. Hello po, magandang... Thank you, jowa ko. Walang mukha maganda. Meron. Yung sa'yo. Hello, King. Hello, Joseph. Wait lang ah. May jowa ka na gwapa? Wala pa po. Taga Laguna po. Siya, top 3. Iba talaga si Jam. Make her 5-star, guys. Kaya nga, make me 5-star, guys. May lahi ka? Meron po. Napagan niyo po ako, please. Napagan niyo ako, guys. Hello, LJ. Hello, Hashim. Sabi niyo may jowa ka na. Wala po. Wala po siya BF. Kaya pala mukha kang bomba. Hindi ba pwedeng India na lang? Ba't Bombay talaga? Ako-offend. Hello, baby Jesus. Sorry na po. Thank you sa 9 sender, guys. Thank you, guys. Hi, Warmy. Hi, I'm not me. Lapagan nyo naman ako, guys. Hello, Mr. Yi. Hello, Ahmed. Hello, Rehan. Ako din may half-half. Half kambing, half baka. Visit ka. Be, tagasan ka? Taga Laguna po. Lapagan nyo ako, guys. Hi, Faith. Like, hello, I'm not me. Lapagan nyo naman ako, guys. Hello, Gege. Hello, Klaus. Hello, kailangan kita. Kailangan din kita. Hi, Pachi.